Me han dicho un video en donde una tipa dice soy un gato. Ok, la descripción dice es mi mejor amiga, se llama Valentina. Ella quiso que subiera el video, eso, Ok, vamos a ver este video. Soy un gato. Soy un gato. What the... Por allá. No. What the Soy fuck? un gato muy mis tipos. ¡Ah! Oye, parece que está drogado o algo así. Ok. No sé, ¿qué pasa? En la fiesta del jardín, por los tardes. Ya me puse nerviosa. No puedo ser nerviosa, no más. What the fuck? Necesito en un cambio de cerebro. Hoy día tenemos algo muy lindo para usted, pero muy lindo, muy lindo. ¡Ah! ¿Sabe lo que es? ¿Sabe lo que es? Sí, un pedo. Una sonrisita así. What the fuck? Uno sonríe tan lindo cuando hace las sonrisitas, porque What the las fuck? sonrisitas tienen mucho dolor. ¿Qué pasa, tío? ¡Qué mierda! Si usted se pone locos, la sonrisa se la va a pedir. Pues sí, de grande, muy grande y más grande. Entonces uno tiene que tener poderes mágicos, como los superhéroes. Entonces, sí, pues, con su sonrisa. Adiosito, sonrisita. ¡Ay! Sí. What the fuck? Bueno. Pero el príncipe de Persia. ¡Puta madre! ¡El cárcel! ¡Josa! O sea, me cago. ¿Qué mierda le pasaba a esta mina? O sea, le diste... O sea, la descripción dice, ya lo voy a repetir, Me cago en todo. ¡Qué mierda! Buen estúpido. What the fuck? Yeah. Estúpido. Oh, ok. No sé qué le pasó a esta mina que decía, soy gata. O sea, no sé, que se drogó o algo así. Ahora sí, ya, bueno, what the fuck? ¿Qué mierda? ¿Qué? Ahí está. O sea, soy un gato. O sea, la cosa tiene de me gusta 24.468. 24.000. Me cago en 24.468. 24.468 me gustas. What the fuck? Y de visitas tiene 3.028.110 visitas. Oh my god. O sea, what? Hay, creo que este es el... No, este no. Ah, sí, el... Uno que está al lado tiene más visitas que este. Este tiene 4.012.915 visitas. Ok. Bueno, chicos, no sé qué le pasó a esta mina que está... ¡Soy gata! Y bueno, chicos, este ha sido el video de hoy y adiós. Acuérdense, siempre una vez que des una amiga, ¡sacanita mi canal! Bueno, si te gustó el video dale like, si no te gustó el video dale like. Y bueno, chicos, este ha sido el video de hoy y adiós.